Ӗҫчен ҫынна ӗҫ хӑй шырать. Республикӑра пурӑнакан хӗрарӑмсем валли йӗркеленӗ «Анне усламҫӑ» ҫӗршыв шайӗнче программа Чӑваш Енре пиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫал пурӗ 73 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 35-ӗшне малалла тупӑшма суйласа илнӗ. Ҫул ҫитмен ачаллӑ аннесем, усламра пӗрремӗш утӑм тӑвакансем е халиччен ку енре ӗҫлесе курнисем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрисем бьюти-сферӑпа, тумсем ҫӗлессипе, ҫимӗҫсенчен ҫыхӑ тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем вара ялта тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк ӗрчетеҫҫӗ. Ялта халӑх ӗҫ тупаймасть, нумайӑшӗ хурланаҫҫӗ ӗҫ ҫук тесе. Ӗҫлекен ҫын вӑл таҫтан та ӗҫ тупать. Ҫавӑнпа каласан, хам шухӑшпа манӑн ачасем пысӑкланнӑ ҫӗре мӗнле те пулсан бизнес уҫса ярса ачасене таҫта ярас килмест, килте хӑварас килет, чтобы халӑх сельский поселенинче пурӑнакансем, ҫамрӑксем пурте тухса ан кайччӑр тесе, ялсене пӗтерес мар тесе ачасене килте хӑварасшӑн. Тупӑшӑва хутшӑнакансем виҫӗ кун усламҫӑсен картлашкипе еплерех хӑпармалли ҫинчен пӗлӳ илӗҫ. Ӑстаҫӑсен вӑрттӑнлӑхӗсене усӑ курса хӗрарӑмсем конкурсӑн юлашки кунӗнче хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗне 100 000 тенкӗ кӗтет. Вӑлах ҫӗршыв шайӗнчи тапхӑрта Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Унта та мала тухсан енчӗке миллион тенкӗлӗх хулӑмлатма пултарӗ. Хатӗрлетӗп ҫимӗҫсенчен букетсем. Ҫак ӗҫпеле уже тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак гранта ҫӗнтерсе хамӑн килте ӗҫленипеле килте мар, пӗчӗк мастерской уҫса хама ирӗккӗн ӗҫлеме тухас килет. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева тупӑшӑва хутшӑнакансене килӗшекен ӗҫре пӗрремӗш утӑмсем тума «Анне усламҫӑ» программа пулӑшнине палӑртрӗ. Кӑткӑс та ҫивӗч ыйтусене тишкерме, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӗрарӑмсене ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев.